o Waitangi. Ka nui ngā mihi atu ki a koutou katoa tātou katoa i tae atu ki te whakanui i te hainatanga o te Tiriti i te Paraire kua pahure atu nei. Tino horo te paunga o ngā rā, heoi nui tonu ngā whakaaro me ngā āwangawanga tonu ki ngā tini āhuatanga whati i te Tiriti a te Kāwanatanga. E tika ana kia whakamanahia, kia whakahōnore kētia e rātou tēnei o ngā tino kawenata tapu, ko te Tiriti o Waitangi. Ka whakanuia anōtia te rā i hainatia te Tiriti ki Mangungu ā te Taite o tēnei wiki, te rā 12 o Pēpuere. Ka hoki ngā mahara ki te 12 o Pēpuere 1840, ki ngā kōrero a Aperama Taonui kia kaua te Tiriti e uhia ki te kara o Ingarangi, engari kia uhia kētia e te kahu o te whenua, arā, ko te kahu Māori, kia ū te tūturutanga o ngā kupu whakaae i waenganui i te Karauna o Ingarangi me ngā rangatira o ngā hapū o Ko Te Wakaminenga o ngā hapū o Nu Tīreni. Kia tiaki e te Karauna te tino rangatiratanga o ngā whānau o ngā hapū, kia tiaki anō rātou ngā whenua rangatira me ngā taonga katoa tuku iho mai ki ngā mātua tūpuna, ki ngā uri whakatupu. Ka tīmata te hui whakanui i te Tiriti ki Mangungu ā te 10 karaka, te ata o te Taite o tēnei wiki. Nō reira rā, ko puta karanga atu ki a koutou te iwi whānui katoa. Nau mai haere mai ki Mangungu ki te whanganuitanga o te Tiriti o Waitangi ā te 10 karaka te ata o te Taite o tēnei wiki. Ka nui tonu ngā mihi atu ki a koutou, ki a koutou te hunga marae o te Tiriti o Waitangi e kī, te Tī Marae Waitangi, o ngā tini manaakitanga i whiwhi nei mātou i tae atu ki Waitangi ki te whakanui i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. Ā, ā te Rāhoroi hei te mutunga o tēnei wiki, te rā 14 o Pēpuere, ka whakahaeretia te hui ā-tau o te marae Te Tiriti o Waitangi. Ka tīmata te hui nei ā te takiwā o te haurua mai i te iwa ā te Rāhoroi o tēnei wiki, te 14 o Pēpuere. E titiro whakamua ana Ki te Rāhoroi te rā 21, te rā 21 o Pēpuere, ā taua rā ka whakahaeretia te North Hokianga A&P Show ki Broadwood Showgrounds. I roto i te rā nei, ka whakahaeretia ngā momo whakataetae, ngā momo whakataetae mō ngā hōiho, ko ngā whakamātau i ngā kurī, Mō te topetope anō i ngā rākau, ka whakaritea he tēpu hokohoko, he hāngi anō mō te rā nei, me ngā āhuatanga whakangahau mō ngā tamariki. Koia rā ko te North Hokianga A&P Show ki Broadwood ā te Rāhoroi te 21 o Pēpuere nei. Ka whakahaere anōtia te kaupapa Te Kaupare, he Pro Recovery Day ki Taheke United Community Centre. He rā hei whakahuihui i ngā tāngata o ngā whānau, ngā hapū, ngā hāpori ki te kōrero tahi hei rapu huarahi kia puta ora atu i ngā momo herenga kino ki ngā āhuatanga kino rawa atu pērā i te meth me ētahi atu mea kino ki ngā whanaunga, ki ngā whānau, ki ngā hapū. Ngā hapori. Ka tīmata tēnei kaupapa ā te takiwā o te 10 karaka, te ata o te Rāhoroi, te 21 o Pēpuere nei. Nō reira rā e hoa mā hoina anō a tātou pānui mō te. Yes. Yeah. I'll send, I'll send them a letter. This one and another one at 10. Atua mā, parents, please. Anō te pai, anō te āhuaraka o ngā, o te noho tahi o te teina me te tuakana mai e, kaha mai e, nau mai, haere mai rā. Tēnā koutou e pupuri tonu nei i ngā tikanga tuku iho a rātou mā e. Tēnā koutou e mau tonu nei ki te mauri tuku iho, ki te mana i te whenua. Tēnā koutou. Kia tangi koutou, kia maranga mai tā mātou ngā uri o ngā hapū o Hokianga whānui e, tēnā rā koutou, tēnā rā koutou, tēnā rā koutou. Huihuia mai rā i raro anō i te mana o Hine Raumati e. Haere mai rā i te taha moana nei o Mangungu e. Haere mai anō i runga anō i te whakahoki whakaaro ki a rātou mai e. Nau mai, haere mai. Ko te Hokianga ka piri nei i a tātou i te rā nei, he tupuna, he tupua, ngā herenga whakapapa tēnā taha, tēnā taha, kua piri nei mō te kaupapa kotahi, mō te Tiriti o Waitangi, mō rātou mā i waitohu i te kawenata tapu e whai hua ai tātou e. Tēnā koutou, tēnā o tātou whakapapa piri nei i a tātou e. Whakatau mai rā, i whakatau mai rā, whakatau mai rā i raro i ngā mana tuku iho i o Matua Kore e, i te reo rangatira rā, nau mai, haere mai rā. Kāti rā. I tae whakataukī nō te rangi. Ka pāhemo te whenua, ka pāhemo te rangi. Ko tōku kupu ka haere tonu mō ake tonu atu. The heavens and earth will perish, but my word will carry forever and ever. Just be careful of the camera. Nō reira kia tau. Matua Tama Wairua Tapu mea koutou āna hera pono. Ka hui wairua arepa o mi ka piriwiri tua Hamuera. Kia tatū mai anō rā koutou i waenganui i tēnei whakamoemiti. I runga i tēnei maunga whakahirahira o mātou e mātua tūpuna. Ko koutou nei hoki rā te tīmatanga me te whakamutunga o ngā mea katoa e hangatia nui te mata o te whenua. Nō reira kia tatū mai anō rā koutou i waenganui i tēnei whakamoemiti. He tātari nā kupu katoa e whakapuaki ana mātou i tēnei haora, i tēnei rā, ā, kei roto koutou korōriatanga. Ko koutou nei hoki te rā, Te hāpai te ngā kaupapa katoa mai i Waitangi, mai i te rangi ki te whenua, tae noa mai rā ki tēnei rā ki Māngungu. Nā koutou e tīmatanga, nā koutou e whakamutunga, e nā ariki, Kia tau, kia tau, kia tau te aroha, te rangimāria ki runga i a mātou. Nā kaumātua kuia hoki, nā mokopuna tamariki. Tiakatia rātou, tiakatia rātou, tiakatia mātou. Ko koe ano ra te na ariki ko te mangai hei tautoko mai aianei ake nei ae. Tūturu whakamaua kia tīna! Tīna! Hui e! Oh, he ngaro i roto i te matikūkū tēnei au te tupua, te te tēniha i te pau o te hare hakatau hikitia tō tapuai. Tū ana i waho rā me he kāhui manu, te rākau o Hakatau, he mumuhau, he āwhā tai, he pēnei tai. Wheneke whenau oi! Oi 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 oia mai te Tōkio, haumi e, hui e, tāiki e! Kia tuku rā te mātāmua o te kupu o te kōrero, ki a koe rā te kaiārahi i tuku ai te rā, i te hauāpiopio, i rangitāmiro ai, mai te whenua ki te rangi. E tauāwhiro mai, ko ngā manaakitanga o te runga rawa ki runga i a tātou e pai nei. E ngā mana, E ngā tapu, e ngā ihi, e ngā wehi, e ngā hapū, e ngā whānau, e ngā mokopuna, e ngā kaumātua o Te Hokianga nui a Kupe. Nau mai, piki mai ki runga i au, ko te whakarongo rua e whakarongo nei. E pai, nei rā ki uta, ko tātou e huihui mai nei. Kawea mai ko ngā mate e pīkauria nei, i raro i te tihi tapu o tēnā maunga, o tēnā maunga. I te taha kōawaawa o tērā awa, o tērā awa, e tākoto nei i runga i tērā marae, i runga i tērā marae. Tēnei te whakahao mai i a rātou katoa. E pēnei rawa te kōrero, Haere kia tuia e tū i tuitui ai te kākahu, mate kākahu, matemate o te tangata. I ngaro ai te tangata i te ara o te ngaromanga. I te rauōpiopio, ka pari kau ana ngā tai pari ata, ka timu te tangata ki te pō. Ko rātou tērā ka timu atu rā, ka timu atu rā, ka timu atu rā. Ka papakitu ana ngā tai ki te reinga ka ao, ka ao, ka awatea tēnei te tai pari tangata e ngunguru mai nei. Tēnei te whakatau, haramai, piki mai, kake mai rā. Tēnei rā te noho nei o te whītiki o Tūpoto. Whakarongo rua e whakarongo ai i ngā tai papaki a te taitama tāne, o te taitama wahine. Koutou e ngā tuakana a Uenuku, i kō ia koutou i totō ai te puna ki a koutou i ngā rangi kua taha nei. I mimiti rā te puna ki a au ki konei, i ānei i tēnei rangi e tū nei e kara, e totō mai rā koutou ki konei i Te Hokianga nui a Kupe e mihi nei. Whakarongo rua titiro ki te pūtahitanga o ngā rangatira, i te pū o te wheke, Koutou e ngā tamariki ko koutou rā ngā rangatira o āpōpō. Tēnā tirohia, tēnā whakarongo ki ngā kōrero, aini ake ko koutou tēnā kamorangi i a tātou te iwi. Pūtahi titiro ki Ninihi, kei ōna rekereke ko te noho whenua i a koutou Puanga Tohora Ngai Tū haramai. Puanga Tohora titiro ki Whakatere manawa ka i a ia ki te pā uepati ki ngā puke hauā, te māhurehure, haramai. Whakatere titiro ki te Ramoroa e whakakurupai ake rā i te hauāuru, te hukutū, Ngāti Korokoro, haramai. Te Ramoroa, titiro ki Whiria, te paiaka o te riri, te kawa o Rāhiri, ko tātou tēnei e whakahuihui mai nei. Whiria, titiro ki Panguru, ki Papata, ahatia ki tēnei taha Panguru, Papata, kei te pai! Ko tātou anō tēnei. Panguru, Papata, titiro ki te maunga taniwha. Te tihi o te hiku o te ika. Maunga taniwha titiro mai ki Whakarongorua tēnei tātou e huihui mai nei. E kara e Julian ehara i te mea ka tāroa ēnei wāhanga aku. Heoi anō rā he mihi he whakatau i a koutou ngā mana ngā tapu kua tae mai. I te kōpā o te rā, I ngā whakaritenga tōna tikanga 10 karaka ka whakatauhia te iwi. Te āhua nei kua tae kē mai te iwi. Kia ahatia? Nō reira e aku rangatira, ngā rangatira kua huihui mai nei, he whakamahara i te tāmokotanga o te Tiriti o Mangungu. I konei, e pūmai ai tātou ki tērā kawenata tapu. Kia ū, kia mau. Kāti, ēnei kōrero, ka mutu i konei, heoi anō rā ēnei kōrero i runga i te aroha. E noho tahi ai tātou ngā hapū o Hokianga. E pūmau ai tātou ki a tātou. E whakarite ai tātou i a tātou, e mana tonu ai tātou i a tātou. Kia āpiti rā ko ngā kōrero i konei, kia iti kia reka ko te tūmanako he reka. Heoi anō rā ko rātou ki a rātou, e kore e warewaretia. Ka waiho mā ngā poroporoākī rātou e tuku, e whakaū i tērā haere. Āpiti hono tātai hono tātou e huihui mai nei, e ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangaranga maha, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E ko wai ahau e, he uri nō Tūrere mai te kēne. Ngahoro te moana, te moana. Ka āpiti rā ko ngā hononga kōrero i konei ka tukuna ki a koutou e ngā mana, he kōrero, he tuku, he whakatakoto ai ko ngā kōrero, ā, taihoa mō te iwi ka tae mai kia noho tahi ai tātou, hūri, hūri, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia hiwa rā, kia hiwa rā, kia hiwa rā. Tēnei tuku kia hiwa rā ki tērā tuku ka tū ka hōka matā. Arā tīhei, tīhei wā mauri ora. Tīhei wā mauri ora ki te whai ao, ki te ao mārama, ā tīhei mauri ora. Mea tētahi māku e mihi atu ana ki a koe Taramatira nāu nei tuku rā ngā karakia mō mātou o tēnei ata. Nō reira tēnā koe, tēnā koe. Me te huri katoa atu rā tēnei ki wā tātou tini mate hingahinga tonu nei, i runga rā i wā tātou tini marae maha, puta noa, puta noa te motu. Anō rā, tēnei te kōrero, haere, haere, haere atu rā. Haere atu koutou ki roto te ringa o te ringa rawa. Nō reira, haere atu rā. Ka hoki mai rā ki a tātou rā, te hunga ora e mihi ana tēnei ki a koutou katoa. E mihi atu nā ki ngā, ki ngā mihi ka tukungia mai nei ki runga i a mātou. Ko tae mai, ko tatu mai tēnei rā. Tēnei ata. Nō reira mihi mai, mihi mai. Karanga, karanga mai rā i runga te kaupapa o te rā. I rongo au wētahi kōrero i raro rā koe hea me ngā rāpahi i pā ki roto o Waitangi koe hatu ērā ki te rori. Ano, te pai e te noho te tuakana me te teina i tēnei rā ki te whakawhitiwhiti ngā kōrero tōtika. Nō reira ko tātou tēnei. Nō reira ki a koutou rā, mihi mai, mihi mai, mihi mai. Mihi atu nā ki wā tātou tamariki, wā tātou mokopuna. E tika rā te kōrero, ko rātou ngā rangatira mō āpōpō. E maumahara tātou, ngā mea i mahua mai tātou runga i te mata o te whenua, ko wā tātou tamariki, ko wā tātou mokopuna te kaipīkau. Nō reira kei tika rā tā tātou hīkoi tēnei waka, kei pai ai tā rātou tū tika hei rangatira mō tātou āpōpō. Nō reira tēnei kei te mihi atu rā ki wā tātou taitama tāne, taitama wahine ki a koutou katoa. E mihi ana, e mihi ana. Mihi atu na ki te reo karanga. Karanga i a mātou kei tatu mai tātou i roto tēnei, tēnei whenua tino ataahua ki roto o Māuiui. Nō reira, karanga mai rā. E kore au tū roa wāku mihi i te mea kei konei ngā pūkōrero. Ono tāku e tīmata ngā kōrero. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, a mauri ora ki a tātou katoa. Enia Maru te tupuna Ngāti Hine te hapū tōna whakataukī e pukepuke rau kei Taumārere herehere i te riri te rere tīria e te rere tīria e. Reaka ka tū atu waku waiata ke taha ki a waku waiata. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, mauri ora ki a tātou katoa. Ā te mea tuatahi māku, e te Matua, nāu i tuwhera, nō reira, ka tautoko te mihi atu ki a koe, tuwhera ngā hononga ki te, ki ngā atua, ki ngā kaitiaki katoa, nō reira ka mihi. Tuarua, ki a rātou kua whakangaro atu ki te pō, rātou kua ngaro atu i tēnei, tēnei wiki, Tēnei marama, tēnei Matariki, tēnei puanga, kua, kua haere. Nō reira, rātou ki a rātou. Oina kia hoki ora mai ki a tātou, kua rauika mai, kua kororipo nei i tēnei rangi. Ā, e te taumata, nāu i whakarārangi i ngā, ngā maunga, Nō reira tēnei, ko te maunga taniwha kua tatū mai i tēnei taha. Tēnei, ko te, te ihu tai. rao kōhatutaka e tū ake nei kia tautoko, hei tautoko i te kaupapa o te rangi nei. I mea mai te CEO kia poto kia reka. Nō reira pēnei te timotimo kai mā tātou i tēnei hākari. Ko tātou nei tūpuna a Tohu Kākahi Wharepapa, nāna i haina te Tiriti i konei, engari kua huna tona ingoa i roto i ngā tuhinga hē. Nō reira, kua tatū mai te pāharakeke, ngā uri a Tohu Kākahi, hei whakatika tērā hē. He tūpuna anō tō mātou. Hoi nō, koira nahe te timotimo kai i tēnei wā, ani ake i te wā te taumata kōrero, kia whakarahi ake, kia whakamōmanahia i ngā kōrero. Nō reira, taku kōrero whakamutunga, 186 ngā tau E ngaro ana te ingoa o to tātou nei tupuna i konei. Kua hoki mai ra. Nei te honore nō mātou kia hoki mai. Ki te tautoko koutou i manaaki tēnei kaupapa. Kua roa e ngaro ana te uta. Kua roa. Koina, kua hoki mai. Nō reira karanga mai, tēnā tātou. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā tātou katoa. Karanga me waha tahi, rua, toru, wha. E mihi ana ki a koutou katoa, aue nau mai haere mai ki tēnei rā ātaahua. Nō te whānau o Te Hokianga, ka titiro ki te ihu tai auaki, hei mauri ora. Ka kitea te wā te oro, ko Maungapōhatu, ko Te Karai te awa nei. E rere atu rā. Piki Pānia, ko Piki Pānia te marae, ko Whakapiki te maunga, ko Hakeretu te manga wairua. E rere atu rā ko Hokianga. Tau te ihi te marae, ko Rangikawarawara te maunga, ko wai, hoi, hoi te awa hi. Ko ngā puhi e iwi e, ko te waka hui, Matahoruri te kia rite, tena whakataua, tokihi, tokihi, ana hi! Ae, kua tae mai a Te Ihutai, kua tae mai a Ngāpuhi, ko Ngāpuhi a Te Ihutai. Koinā taku kōrero ki a koutou, te ao pōpō, ngā rangatira i tēnei rā. Harikoa ana te ngākau te kite i a koutou. Tō koutou waimarie te noho ki te tautoko tēnei rangi ia te tau, ia te tau. Nō reira nei te mihi atu ki a koutou. Hoi nō, ki a tātou katoa, rātou kua whetūrangitia, moe mai, moe mai, moe reka atu. Āpiti hono tātai, hono tātou ngā waihoranga o rātou mā, hori nō te whare. A tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka tau. Ehara te toka i ākiha i te toka whitinga rā, engari ko Māpuna ko te ripo kau tāu e kite ai, ko Hokianga whakapau karakia kua tau mai. Mea ana ngā whika whakaritenga kia poto, kia reka, e pēnei ana, e ngā tuakana mihi mai, mihi mai i runga i te āhuatanga o te rā. Ehara tēnei ko Waitangi, Ko ngā māngungu tēnei i tēnei rā. E hari ana ki ngā whakaritenga kua oti kau ngā anō te whakatakoto, anei rā tō tātou rārangi. Anei e mihi ana. Mihi mai ki a Ngāi Tūteauru kua tau mai. Mihi mai ki a Ngāti Pākau, ki a Ngāti Te Rauawe kua tae mai. Mihi mai ki te māhurehure ko te uri kai whare kua tau i runga i te kaupapa. Te kaupapa i hainatia o tātou mātua. Tēnā tātou e whakanuia tonu nei. Ahakoa te mano tangata ki roto o Waitangi, anei rā ko te whānau e mau tonu ana ki ngā mahi ki runga i ngā marae o te kāinga kua tau mai i te rā nei. E aku rangatira, ka nui tēnei, mōhio ana he roa tō tātou wā, kia tau tonu ko ngā manaakitanga o tō tātou kaihanga ki runga ki a tātou, e aku whanaunga tēnā koutou, Tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ngai tū a Ngai tū te uru ko te tangata whenua ki te rohe o Otaua ko te mana whenua o Ninihi e. Tira ki Puhanga tohora nga maunga whakahī o Ngai tū noho mai ki te kauta o Utuwara whakahokia mai aku whenua Te paneke paneke Nau rā e tu te auru te mana whakahaere o ēnei whenua Titiro iho ki ōku wheinga Ki a tātou āpōpōtanga e Mou te take, mou te take, mou te take o te noho whenua. Rāriri mai rā, rāriri mai rā, ko ngā pū o ngā puhi nui tonu e. Whiti ki tāua! Whiti ki tāua! Whiti ki tāua! Mea nei te whakatau! A tau ki raro. A ko Ranginui ki runga a Papatūānuku ki raro. Ka wehea kōrua e pupu ake ana ko te ira tangata. Kāhore ka koa ko Māui Tikitiki ā-Taranga. Ka rongohia te ruru e ruru ana te kāeaea ana te kāeaea. Ka nekenekehia, ka nukunukuhia ngā waka tupuna mai i Hawaiki mai. Te aunga ā-Tangaroa ka tuku. Kia utaina te mata o te Atua ki runga ki te waka. Ha, ko wai rā, ko wai rā. Auē, ko Mātaatua, te waka o te Atua. Ka eke, eke Pānuku, eke Tangaroa, a haumi e, hui e, tāiki e. Nō reira taku mihi tuatahi ki a koe e te āpōtoro, nāu e tuku te arawhata ki tō tātou Matua nui te rangi, ki te hanga wātea tēnei e noho rangatira i te rangi nei, nō reira tēnā koe. Tēnā koe. Ānei tēnei ka tū ko Rūpene Kapenehone Te Heihei. Mai Ngāti Rēhia Matamoemoe, Ngāti Rēhia Matakākā, Kai tawake ki te takutai moana e tiakina mātātua waka e takato nei i raro te te awa rangatira me te pā o Puhi ko Orowo. Ko hau tēnei ka tae mai. Engari e te taumata Aini pea ko koutou te ara kōiwi o Utukura. Me ērā momo kārangaranga mihi mai, mihi mai, mihi mai. Ka mōhio tēnei taku hono ki a koutou mai te moe a Hinuata kia Makoara. Ka mōhio koutou i tana whakaheke, ko Aperehama tēnā, ā, ko rere te toto o Ngāti Rēhia, ko koutou ko hau, nō reira tēnā koutou. Mihi mai, mihi mai, mihi mai. Ānei tēnei ka kua tae mai i tēnei rā whai rawa. Tēnei rā whai rawa. Mai te tīmatanga o te tū o tēnei nohoanga i te maumaharatanga te haina te tiriti. Ka rongo ka kīhai e tae atu i te te 6 o Pēpuere i tōna tau te take ko Waipuke, ko a, te āwhā te ao i tōna wā. Erangi, tēnā koutou i aku rangatira. tū rangatira. Āe, ka kite hoki i ngā kanohi, hoa rānei, ma runga te pupuritanga o te matua o te Tiriti, ko he whakaputanga o te rangatiratanga me tōna mana ko te wakaminenga o ngā hapū. Tēnā koutou, tēnā tātou. Tēnā koutou, tēnā tātou. Kaua tātou e wareware, ko kuia tēnā te mata, te matua o te Tiriti, ko he whakaputanga o te rangatiratanga. Ka kore he iwi kē i tua atu tērā. Mana Māori motuhake, kia kaha tātou, kia ū tonu i tēnā, kaua e riro mai ki te hokohoko tā tātou mana motuhake, engari tēnā koutou a tō rangatira, tēnā koutou. Anō rā, a rangatira, kua tau mātāwaka mai i muri i tēnei, ka tū, engari ka mihi ki a koutou. He rā pai rawa tēnei, ka kite au te rahi, te rahi. Engari, e mihi kau ana ki a koutou, e ngā taonga hapū, tēnā koutou, tēnā koutou. Ko te piki a te tīmata i Whangaroa, huri ngā tahataha, puta ki Pūrewa, reira ka huri mai. Waimate Hawaii, Otiria Taumare, hei hei aue. Nō reira, āpiti hono, tātai hono, a te hunga wairua, rātou ki rātou, nō reira ngā mate haere. Haere atu rā, āpiti hono, tātai hono, ā, ko tātou tēnei, te waka mene o ngā hapū, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E iwa miniti e toe ana, 2 miniti rawa kua puta ngā toa, kua rere te karanga. E te minita te pai o te karakia tata rewa te tuanui o te whare i a koe. E tohua ngā manaakitanga mai a Te Whatunui te Rangi i runga ki tēnei huihuinga. E pupuhi mai ana a Tāwhirimātea, e kakama mai ana a Tangaroa, e hora ana a Hine te Iwaiwa, hoki ana e tū! Te whitinga o Tūpoto ki tēnei pito, te whitinga o Tūpoto ki tēnei pito, hoki ana whakapau karakia, e kore te karakia e pau, tū mai! Kotahi te kōrero hoki ana e ara, tērā tētahi taniwha ko tāna kai, he ngākau wete, he weheruatanga, he mataku, he ngoikore, he tikanga kuare. Tēnā tātou e ū tonu nei ki te kupu a ō tātou mātua tupuna. Ki te moko i te Tiriti, ki Maungaugū, i te 12 Pēpuere, i te tau 1840, Hokianga, kia ū! Kaua e wete i tēnei taniwha e hiakai ana ki waku whanaunga o Ngāi Tū. E hiakai ana ki ēnei whenua i oatitia ai e te Karauna he kura, he hōhipera, He whare nui, ka tū, te otinga ake, kua hāhā. Hokianga kia ū! Kia ū tātou i mua i te whakaeketanga mai a Ngā Puhi Nui Tonu. Atia e Ngā Puhi Nui Tonu kua whakae i tēnei whakaeke a Hokianga. I mua i te whakaekenga mai a te motu, kia kotahi rā tātou. Kia kaha te pakanga, kia kaha te waiata, kia kaha te hakahaka. Ki te kore he whakakitenga mai, Ka mate te iwi e! Ko wai hei rangatira mō tātou? Ko wai? Ko wai? Ko Hokianga-nui-a-Kupe anō! Kua rarua te māhurehure! Wai mā waho tāku e kōrero nei a Karaema. I haere māhurehure mai, he tini, he mano o te whai. Tēnei a Māhurehure, Hawaiki mai anō! E taki ana i wana karakia, Ko Puhi Moana Ariki, ko Puhi Taniwharau, ko Puhi Te Aewa, ngā taniwha kaitiaki, kia hoki mai hei kōkō tuariki, ki a au e tū nei e! Hoki ana kia ū! Hoki ana kia mau! Hoki ana kia kaha tēnā koutou! Tēnā koutou! E te taumata e ngā pari kārangaranga rongo maraeroa, kia ora huihui mai rā tātou katoa Pīpīwharauroa. Pīpīwharauroa kawe kawe a te rangi hone ka rere o Mahuru whiti mai whiti mai kurukuru wero te hau he tuku mai Maunganui kei raro hori piro he waro ngā karakia. Manguru ki Papatanga maunga hirahira Aku tūpuna e moe mai nei e Aue. Ngā mate o ngā rangi tata nei e kara e Dan. Ngā mate o te tau kua pahure tata ake nei te pūkōrero o tēnei marae e kara e Brian. Ngā mate nui o te tau kua pahure tata nei, koia rā te kōrero, arā, e kīia ana ko ngā wea o te whenua ki a koutou, ko ngā weawe o te rangi tērā ki a koutou, ko ngā wea o te whenua ki a tātou. E toitū tonu nei! E toitū tonu nei! E toitū tonu nei! E kore rawa e mate! E o mauri ora ki te rā māngūngū e tū nei! Kia ora huihui mai rā tātou katoa kei rā rā. Mai rā e taurima te marae e waho nei. E tātou mā e kore rā te kūmara i kōrero i tōna reka. Engari ko tū mai te te kūmara ki te kōrero ai, e take tahi ana nāku ko oti kē ngā kōrero rangatira, anei rā ko te rīwai. Tēnā rā koutou e, mō te rau o te aroha i e, ehara mō te tai o te rīwai i e, tēnā rā e. Ka rere e aku rangatira, e mihi atu tēnei ki runga i a koutou, e kore au e waiata nā te mea e pēnā ana ahau i a Tohe, tāhae koutou taku waiata nā reira ka kore nā te mea. Ka huri! Ia papa te patiki uira ka whakapaki ki tō tai horopurangi. Hiki hiki tu ana te papa nei a Tāne i tūtakana ai te whāo i uri Tākiri tū, tākiri rangi ka wāhia i a Taihoronukurangi ko te whare tapu o Tīkā Māori. Tikitiki ā taranga o te moana nui ā Kiwa e takoto mai nei. Whātui ki a Nukutai mārō kia whātui ai ki a Nukutai Mārangi. Tēnei ko te kura tapu āriki ko te māniri ko te ko te takahi e te rangi ko te rore whakapiko ko te tuki e te rangahau ko te hau o te rangi ko te tūpea mai kia piri tūpea mai kia tata. Tēnei ko hoatu nei ki taku taku tapuwae tapuwae nuku tapuwae rangi. He hura tangata te te tūrangi tangata te tai, he hura tangata tai te tūrangi tangata ki uta. Tērā hoki rā ko te korēputu i te korēpunoa, he wāhi awa te tōtoi awa whakamoe awa kōtū, kōromo, ko tama i te ara. Tuhua tama kia puta i te tāwhangawhanga he putanga ariki i te ata tauira mai e, mai e te tawhito. Mai e, i heke mai koe ki he, heke mai koe ki te whakaoti nuku, heke mai koe ki te whakaoti rangi ko tō manawa ko tōku manawa ka iri he whano. Whano tu mai te toki a haumi e, hui e! E tātou mā, ka tuku tēnā tētahi karakia o a tātou waka i kuhu mai ki roto o te puaha o Hokianga. Tēnā Nukutawhiti, tēnā Ruanui, tēnā o Mātaatua Puhi. Tēnei ko te wāhi i haere mai a te waka Mātaatua ka tae atu rā ki tētahi wāhi ki runga. Ka whakaingoatia tērā wāhi ko Rangihau, ā, ko Rangihaua. Ko Rangi, ā, ka titiro ai ia ki te rangi, ka kite i te āhuatanga e, o te, o te rangi ki roto i te awa. Koia tēnā ko, kua puta mai i taua ingoa. Ka kau atu rā ki te tai, ka tae atu rā ki tētahi kopanga o ngā maunga, ka whakawhiti atu rā i runga o te maunga, ka taka atu rā ki roto i te awa i reira, ā, tēnā ko tā, ko tā, i roto o Tākau, E Ngāti Rēhia, ko koutou tēnā, haere mai. Haere mai, ko koutou rā tēnā te kaitiaki o to tātou waka kei reira. Nā reira, e tātou mā, tēnā ko tētahi o ngā kōrero e whakaputa mai a, a, a Matawhāurua, kīhai roa a Kupe e noho mai ki konei i raro o te rekereke o Whiria, ka whakahoki atu rā ki te kāinga, a, ki Hawaiki nui, ā, a muri ake tēnā ka haere mai i tana mokopuna a Nukutawhiti mā runga i te waka Ngā toki matawhānui. Kei a mātou kei roto o Ngāti Māhia te toki o ngā toki matawhāuroa e noho mai rā i te marae o, o, o Te Awarehi. Kei reira i te, i te, i te toki o Tauiraata. Tēnā ka kitea i te toki ka haere mai te toki ki runga, ki raro o te maunga o o Maunga Taniwha, ka haka puare mai i tētahi o ngā pou ki reira, ka whakaingoatia tēnā pou e ko Tauira Taniwha. Nā, ka mahara rā tātou i a Taniwha, e, me te aua toki e rua ana rātou. Ka tuku atu rā tētahi kōrero reira o taua toki, e, ka whatu waea mai a Te Hauraki ki a Wārihi, kei reira te, te mātinga o taua, o taua toki, ka haere ai ia ki te tī kia whakahoki mai ki te kāinga. Koia tēnā, ko te toki e noho nei ki roto o Ngāti Māhia-Awarua. Nā reira, e te rangatira e, e Te Kapotai, e pai rawa atu au ki tō waiata, e poto rawa atu, tika, tika atu rā koe, ka tuku atu rā he te koha ki tēnei taha, ka mihi atu rā ki a koe. Ara ko te āhua nei, ko te hapū tēnā o tō tamaiti e noho ki tō taha, e, i tēnei, engari i te rā nei, e, ko ngā, ko, ko Hokianga e ia. Te Kawakai, ka mihi ake rā ki a kōrua. Nā, i te, i tā tātou nei tamaiti a Julian, Kei roto o Tautoro tētahi wāhanga ōna e mihi atu rā ki a ia katoa. Nā reira e Julian, me mihi au ki ō kōrero, he kōrero tawhito, he kōrero papai, he kōrero maumahara o rātou mā. Ka mihi atu rā ki a koe hoki. E Ngāti Rēhia, e mihi atu rā ki a koe hoki. Tēnā, ko Tokerau, e mea nei tā koutou kōrero, hara kai a Tokerau he maunga engari he ripo kau. Me mihi atu rā ki a koutou e Ngāti Rēhia. Haere mai. Tae rawa atu ki a Maunga Taniwha, ā, koe tēnā ko tātou e whakarauika rā, nā ngā tokotoru tapu kei konei. O ngā wāwā te nohonoho nei, ko ngā tokotoru tapu wēnā, e ngā tangata nei ki te, wha, ki te hoi waka, he tangata ki te whao, e, ki te mahi whakairo, tēnā ko te tangata muri mai, Ka tangata e whakatū atu tēnā o ngā pou ki roto o Ngāti, o Maunga Taniwha. Koia kona te tangata e whakairongia te pou i te taha o te huarahi kei Ruapekapeka. Nā reira me mihi au ki a ia. He mahi nunui tēnei e te rangatira. He mahi nui tēnā. Nā reira ka mihi atu rā tēnā koe. E, e taku whanaunga e, e Tūteuru, e, Ma, e Marcus, taku mihi ki a koe. No te mea kei reira koutou whawhai ana ki tā koutou whenua. Whawhai tonu ana koutou. Koe tēnā ko te kōrero a Julian. E, kaua wete. Kaua tukua, hei, me mahia te mahi. Me tēnā ka mihi atu rā ki a koe, tēnā rā koe. E Ngāti Hine, tēnā rawa atu rā koutou. E tohe, hoki mahara rā ki tērā o ngā mahi, e mahi atu rā tātou ki roto ngā pou kei runga o Ruapekapeka, ka mihi atu rā ki a koutou. Otirā, ko tātou katoa i roto i te, te hainatia o te Tīti o Waitangi, Engari, tika ana ngā kōrero a Julian, kei konei te take, kei konei te kaupapa i te rā nei, o Māngungu, me ū tātou ki tēnā kaupapa. Nā reira ka mihi atu rā ki a koutou, e ngā whanaunga. Tētahi atu me mihi au ki Moetara. Moetara tētahi o ngā rangatira o tēnei, o te whakapau karakia. Kei konei ngā uri e noho nei. Kei konei ngā uri e noho nei. Me mihi au ki a rātou ka tika. Nā reira, e kore koni atu rā waku mihi, hoina ka tautoko kau te kahi au, e ngā mihi ko mihi atu rā ki a rātou ko huri tuara ki a tātou i tēnei wā. Nā reira huri noa heke iho ana tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. He tangata ki matau, he tangata ki matau i roto i tēnei whare tātou tātou e. Nā reira huri noa heke iho ana, tēnā koutou. E ngā mokopuna, tika tēnā kōrero, ko koutou ngā rangatira o ngā rā kei te heke mai. Engari, me haere ki ō mātua, ki ō koro, Kia ngotengote i ngā mātauranga o rātou, kei a rātou nei ngā kōrero. Kaua rā e tātou mā, ngā mātua, e tukua wā tātou tamariki kia tae atu rā ki wā tātou ao, e, ko wareware. Me akongia kia tika, tae rawa atu rā e tū kaha ana rātou. Ka whiti hono tai hono rātou te hunga mate ki a rātou ko moe, ka whiti hono ko tai hono ko tātou ēnei ngā mahuetanga huri rawa heke i au nā. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou. Tēnā tātou e te whānau. Iāianei kua oti ngā taha ōkawa, ka whiti mai koutou ki tēnei taha, noho tahi ai tātou. Nē, kia rite tātou, ā, mō ngā manuhiri ka tae mai ahatia pea ko te nuinga o tātou kei konei kē. Heoi anō rā, kia whai tonu i te pae roa, ā, i ngā whakaritenga, nō reira e te whānau, nau mai haramai ki tēnei taha. Whakawātea ngā tūru mō ngā, ā, ngā manuhiri e te whānau, kia ora tātou. Nā wai ngā hū? Nā wai ngā hū me te poti? I'll get you a chair. No, stay there, stay there. Should have said, Peter, you stay there. It's the safest place for you. Oh, we just need to retie it now. He was having a speech and started flying up in the air. Bro, you know, he loves to see speech is rubbish. Yeah. Is there many of them down there? Jump on the microphone, get him sorted, so squeeze him and get down there. No good to see you, buddy. Mene. Tīmata Kia ora tātou. E hara i te mea mea anau kia horo, engari me hanga hohoro te āhua. Haramai, haramai, kia pai tā tātou whakahaere i tā tātou pōwhiri, me te whakatau i te manuhiri e whakaeke mai nei, haramai. Haramai, kia pai tā tātou whakatikatika i a tātou, haramai, haramai. Whakawātea i te rori, te huarahi rā e turu. Ngā mea kei runga i te, i te ara e tū ana, kua ārai awa koe e puta. Ko wāteahia atu te ara hīkoi, e pai ai te rere o ngā karanga me te tuku i ngā mihi ērā mea katoa. Nō reira whakawāteahia atu te huarahi. Haramai, haramai e noho. In other words, clear the, clear the road, please. Clear the pathway, clear the pathway so we can start our next story. Neke atu, neke atu, go, go. Yeah, I was a bit confused. Marcus, Marcus, haramai. Marcus, haramai, haramai. Haramai, haramai, Whakatahangia i te rori. Oro te matua taua kia koutou e te whānau me te pako. Ka pai, tēnā tātou, nō reira e toru ngā kaikōrero te whānau, māku te tuatahi i te mana whenua nei, mā Pangaru, taku tuakana a Mai, te tuarua, mā Hirini Tau, e whakakapi. E toru nahe ngā kaikōrero e te whānau. E mārama ana tātou? Āe. Ara i te mea kia tarapekepeke mai wētahi o e hoa ka rima ka ono. Kia ū tātou ki a tātou anō. Whakatau ai ngā manuhiri ka tau mai. Me me tarapeke, me tarapeke ki ko. Ka pai. He tūtei ki waho nei he whakatikatika. Haunga i ngā manuhiri i rangi e tātou anō. Tāku iti nei, kia poto, kaua poto. Runga anō i te aroha. He uri tātou nō Tūpoto, nā reira me poto ngā kōrero. Heoi anō rā kia ū, kia mau, kia tūturu whakamaua, kia tina, haumi e hui e! Nō atu ki o rekereke. Nō pai pai. Ah! I tēnei wā tonu, ka eka eke mai nei ngā iwi o te motu e kite atu ana i wētahi o ngā kura, wētahi o ngā hapū, o, whā, iwi whānui o te Taitokerau me ngā iwi o te motu. Hoi nō rā, ka Ka kamohi atu ki a koutou, ā, kua kōrero kētia i wēnei kaikōrero, hoi nō rā, ā, ka aro i tēnei wā ki tētahi o ngā kaikōrero, ko tana ingoa ko Te Arapeta Te Hauhau, ā, nō Te Ihutai, and particularly because he whanaunga ia ki ahau, hoi nō rā e mōhio ana ahau ki wētahi o ngā o wana mahi. So he is, ā, he momo engineer, I should get the, the official tūranga pea, um, and me wana mahi and so he has been a part of uh, the pou hakairo uh, me wētahi o ngā um, oh, ehara i te just, it's not, not just pou, they're big uh, architectural pieces and they, um, one is placed on the south side of the gorge, so here in, out in Mangamuka, well, out here, here in Hokianga in Mangamuka, along with uh, wētahi or the one that, the ones that are out in um, Ruapekapeka, and wētahi i Kororareka anō hoki. Ā, nō reira ka huri, ka hoki ngā whakaaro, ngā kōrero ki tēnei uh, pōhiri o tātou. And e pātere pai ana te ua i tēnei wā me te hau. Uh, and it is, yeah, it's getting a bit windy up here whānau. The rain is um, getting a lot heavier. Actually, kua, kua puta i te, pō, uh, te ua kōpatapata, it is no longer drizzling. Koira tō, ko te, uh, ku, tētahi o ngā kupu hau uh, kua tukuna atu ki a koutou i, inanahi rā i tērā wiki anō hoki. Uh, and yeah, it is very, it's raining. it is raining hard. And so a kāro nui ana, ka whai a kāro ki a rātou e eke mai nei. Uh, cause tā, kāre anō tā, rātou kua tau mai ki te teneti, hea ka haumaru i a rātou i te ua. Ā, hoi nō rā, e rongo ana i te mauri, i te wairua i konei, ā, i roto i te reo karanga, i te, i roto i te reo pōhiri. Nō reira, nau mai, mēnā ko koe tērā e whakarongo mai ana, and if you are here in the up north, in the Hokianga, in, i Te Tai Tokerau, and e whakaaro ana, mm, tēnā pea, ā, ko te tae atu hau ki te kaupapa nei, he, he kōrero tēnei, he kōrero akiaki tēnei ki a koutou, nau mai, haere mai. Nau mai, hakatau mai ki runga i a tātou o Hokianga, ki runga i a mātou o Hokianga. Ā, mea nei te kaupapa rangatira, te kaupapa hirahira o te rangi o Māngūnu, te hainatanga o te Tiriti o Waitangi ki Māngūnu i Hokianga, nau mai, haere mai. Ā, he, he, he reo karanga tēnā ki a koutou. Come out here, come and join the commemorations. 186 years ago, our tūpuna, our rangatira o Hokianga gathered here, 3,000 ngā tāngata i hui tahi, i kōrero tahi i mua i waenga i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi i konei. So there were 3,000 people gathered here on this day 186 years ago hei hui tahi, hei hakaaro ki te anamata, ko tātou te anamata, erangi ka whai hakaaro, ka hoki ngā mahara, ngā hakaaro ki taua wā, ki taua tau, ki a rātou e hakaaro ana, mm, he aha te take kia hainatia i tēnei tiriti, mō tātou ngā uri o rātou. So, so come down, join the commemorations and listen to, hakarongo mai ki ngā kōrero. He wānanga nui e haramai nei, he kaupapa kōrero nui, rangatira, e haere mai nei. So, hei te 12 karaka ka tū mai, ka tū mai, ka tīmata mai te taumata kōrero o Māngunu. We have been talking about our kaikōrero. We have Julian Wilcox, who better to have facilitating tēnei kaupapa. So he will be kind of guiding us through that taumata kōrero as well. Me ngā, me ngā wānanga, me ngā kōrero, ko te, ko te puta mai, ko te hara mai. Nō reira, nau mai, hono mai. If you can't make it, hono mai ki a tātou. And if you are listening here, you're probably obviously already listening either through Whare Kōrero, our Whare Kōrero app, or you are kua hono mai ki ngā iarere, 99 ira 5 ki Maungataniwha, 97 ira 5 ki Hikurangi. Nō reira, kua tata tae tā rātou ngā manuhiri ki te tianeti nui, ki te whare kōrero me kī, and so we will be, a tōna wā, ainina, ka hakawhiti atu ki te rākau kōrero i roto i te tianeti, kia ka rongo mai ki ngā kōrero i roto i tēnei o ngā pōhiri. Nō reira, noho tonu mai, ko te hono atu ki te reo karanga ki ngā kōrero i tēnei wā tonu. anō tātou kua hoki mai ki tēnei reo college tēnei mihi atu ana ki a koutou e pāpāho, pāpāho atu ki a koutou i tēnei wā tonu kua tae mai mangu pai te whare, well, te tēneti nui, te whare kōrero i, i konei i Māngunu. We are here at the Māngunu Mission House and um, kua tae mai ngā iwi o te motu, um, ngā iwi whānui o Te Taitokerau. We have a few of our rangatira o Te Taitokerau i konei, um, here to celebrate the commemorations of the signing, te hainatanga o te Tiriti o Waitangi i Māngunu. So this is, of course, uh, here we are at the 186th commemoration of the signing of te Tiriti o Waitangi here in Māngunu, here in Hokianga. Uh, hei aka maharia koutou, if you are uh, coming out here, we the road, Motukiore Road is closed, so um, it will be, kua kapi tēnei rori, uh, tae atu ki te toru karaka, so if you are trying to go through, you will not be able to go through. Um, hoi nō rā, there is a wāhi tūnga waka uh, mō koutou, kāore anō kua tae mai, so you can park up your um, park your waka up there and we have the shuttles coming back and forth. Uh, kua tīmata te kōrero i roto, tēnā koe te kara, reo karakia, nō reira ka hakawhiti atu uh, ki a rātou i roto i te teneti. Tohu iwi tohu e kore e taea te titiro. E kātuku te manu e kore rawea i te pō iraira, e kura taka i puna te manu i tūria, pātiki aku one, tangohia ake, waiho ana, hei tohu aroha nei e. E rongo whakairihia ake ki runga, haumi e, hui e, tāiki e. Mā taku manea te ika i karangahia e te tai o Hokianga. E kui mā, e kara mā, patua te tere, te tere i uta, te tere i tai, kei ketua e te korekore. Tēnā rā tō hakatīna, he kore pea na te ngongo kino, tane kino, kūi kino. Ko Rimu haere kau ai, ko Tōtara haere kau ai, ko Pukatea haere kau ai, ko Korai haere kau ai, titi e, tata e. Whakamana ko koutou ki runga, ko mātou ki raro nei e. Ko hakatau anake te toa i tā maua, Whitiraua, haramai te Tōkio, haumi e, hui e, tāiki e. Kia tuku rā te mātāmua o ngā kōrero ki a koe rā e taku rangatira, e Marcus. Nāu rā i tuku ai ko ngā ohaoha, ko ngā takitaki ki a e te wāhi ngaro. Kia tau ā-piro mai ki runga i te whakaminenga e tau nei, kia tau ā-piro mai i raro i te tāhuhu o tō tātou wharau e tū mai nei. I runga i te kaupapa e horahia nei, e karanga ai tātou i konei i te tāmokotanga o te Tiriti o Waitangi, o te Tiriti o Mangungu. I whakatō ake ko te whakapono i hoki ai ki ō tātou nei atua e tau ā-piro mai tātou. Ko ngā atua o te pō, ko ngā atua o te ao, tēnei te noho tahi nei, tēnā koe, otirā tēnā tātou. Kia whai wāhi atu rā ki te huhua, ki te mano. Rātou kua whetūrangihia e kore e warewaretia. I tō tātou whaea Hinewhare, tūtei wahine toa, wahine toa kaupare i ngā tūtūtanga o tēnei ao. Ki tō tātou, tō mātou matua a Brian, i ngā tau kua taha ka tū mai ia, kaha noa mai ia i te whaikōrero, i te taumata kōrero nei. Kātahi rā ki tō tātou whaea Hine, i ngā rangi kua taha nei, kua tanumia tō tātou tuahine i raro iho nei. Rātou katoa ka whakahao mai kia tangihia, kia mihia. E pēnei rawa te kōrero, haere i roto i ō koutou whare o Matangireia o Rauroha, ki ngā nohoanga o Whatukura me ngā Māreikura. Haere i runga i te papa whenua e takoto nei i te huomotanga o te waipuke o te mate. I kōrerotia ai tēnei whakataki Māori, ka tere te whakarara, ka tere te tai tapu, ka tere te tai i tūria ki te marowhara, ko tōna uku i ngā kopara whenua mea. Haere i te ara tiatia, heketia ngā rangi tūhāhā, haere i te tātai arorangi. E pēnei rawa te kōrero, haramai, haere! Āpiti hono tātai hono ko rātou ki a rātou e moe, whakaoti atu. Āpiti hono tātai hono e ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangaranga maha, e ngā ihi, e ngā wehi, e ngā mana, e ngā tapu, E ngā mātāwaka nau mai, piki mai, kake mai rā. Tēnei a Whakarongorua e mihi nei ki a koutou. E whakarongorua ki te taitama tāne, e whakarongorua ki te taitama wahine kua tatū mai nei. Kei aku tuakana tēnā koutou. Nā koutou ngā kaupapa hirahira ka whakatū i ngā rangi i ngā marama ko taha nei. I te maharatanga o Ruapekapeka. I ngā tau kua taha, i ngā mamae, i ngā wehiwehi, i ngā whakahekenga werawera, toto, roimata. Tēnei te tū a Hokianga e tautoko, e mihi nei tēnā koutou. Tae rawa ki te rā o Waitangi i tāmoko ai i te wiki o Waitangi e hoa haramai. Te hirahira o te kaupapa, ahatia ko te tuaono, ko te wiki roa, ka riro i a koutou. Tēnei rā a Mangungu e mihi nei tēnā koutou nau mai, hara mai, piki mai rā. I a koutou e te kaunihera, ki a koutou e ngā kanohi o te kāwanatanga tēnā koutou. Tēnei mea te tāmokotanga, E rua ngā iwi o taua pepa o taua kawanata tapu. Ko mātou, ko tātou o te Māori, āe! Koutou e ngā tangata tiriti, tēnā koutou! Nau mai hara mai, kia noho tahi tātou, kia kōrero tahi tātou, kia rautaki, kia kite e te āpōpō, e mōhio ai ēnei nā, he rangatira rātou, ki runga i tō rātou whenua rangatira. e noho rangatira nei i roto i tō rātou ao Māori. Nō reira haramai, haramai koutou, haramai me ngā kōrero, haramai me ngā rautaki e puta ai tātou ki te ao marama. Kī ai te kōrero to taku tupuna Papahia, ko tāna, ko tō teitei he rite tonu ki Maunga Taniwha, ko mātou ko ngā puke nohinohi noa nei. Kia taurite tō tātou noho. Anō nei ko te whara tapu o Ngāpuhi e noho mai nei. Tēnā rā koutou otirā tēnā rā tātou. Ki taku tupuna a Taonui, nō konei tonu ia. Ko tāna, he taniwha kei te haramai. Ko tōna niho he koura, he hiriwa, ko tōna kai, he whenua. Nā taku tuakana a Marcus me tōna hapū a Ngāi Tū e whakahē ana i tērā whakahau. Ka noho whenua, ka mana whenua, ka mana motuhake, ka tino rangatiratanga. Te whakatinanatanga. Nō reira koutou e ngā mana, e ngā wehi, e ngā tapu haramai. Haramai koutou. Haramai kia kōrero tahi tātou, kia hoe tahi tahi tātou i te waka, ke taku tuakana, e Alby, tēnā koe. Otirā koutou e ngā mātāwaka, o tatū mai nei, e wāhia nei i ngā karekare o ngā wai o te Hokianga nui ā Kupe, o te Hokianga whakapau karakia, tēnā koutou. Tēnā koutou nau mai haramai. E pēhea ai te kōrero pēnei rawatia takina, takina. Takitakina mai te manu o te rangi haramai, haramai, haramai rā. Haramai e Tāne kia mauria koe koutou tāua tātou ki tērā whenua ki tērā moana waiho atu ai. Māu e kī mai kia tāraia mai he hoe, māu e kī mai kia tāraia mai ia he waka kia pai ai. Tū te tauihu! Tū te taurapa, pātatai ai, ake mana ko koutou ki runga, ko mātou ki runga, ki raro nei e taku tuakana, nau mai. Nau mai rā. Ā kāti huri rā. I kī ai te kōrero a taku rangatira kia poto ngā kōrero. Waimarie nō mātou he uri nō Tūpoto nō reira tēnā koutou. Ahatia te poto, ahatia te iti, he iti nō runga i te aroha e mau roa nei huri Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Nō reira te reo o ngā toki matawhaorua o Kaituki e mihi nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Whawhiti tahi ake ki runga panguru, ki runga papata, ko ngā rākau tūpatapata i tū ki te hauāuru, hauara i kōraparapa, hauria wharewhare i te rangi. Tīmatahia ki runga i tōku maunga pangu, i runga i te mea ko huaina taku maunga. Ko taku maunga he pīkiwhara, engari ko taku hiahia kia noho iti nei. Kore taea tēnei tangata nui te noho iti. Haina kia rapa atu ki ngā kōrero ko roto mai i tō mātou nei moana o te Hokianga. Ko mea ngā ngā kaumātua i te kāinga. Mena i puta koe i te kāinga, me haere pērā i te toka a Māpuna. Anei taku whakaiti ki a koutou, e te whānau. Anō nei ko te hōnore kua utaina mai ki runga i ahau. Kia kawea nei i ngā kōrero o te wā ki runga i a tātou. He nui ngā kōrero, he maha ngā kōrero. Engari koe ai ki waku tuakana, kia rino ai te whakaaro. Ko tā te kōrero i te ata nei, Hokianga, kia ū! Hokianga, kia ū! I tāpiri atu ki tērā, Hokianga, Kawawete. E aku manuhiri, e aku rangatira, nau mai ki roto i tā mātou nei moana tapu a te Hokianga. Hokianga nui a Kupe, Hokianga whakapau karakia. He maha ngā karakia, ngā rangi ko Waihemo nei, huri ki runga i tā tātou nei moana, ko ngā waka e takitaki karakia ana. He nui, he maha ngā karakia ki roto i ngā marae, ki roto ki tēnei o ngā kai. Nā tā tātou nei matua taua e taki i ngā karakia. Ka mutu ko tā tā mātou nei matua e tīkina atu e kawe ana i ngā karakia o te hāhi, he haere ngātahi kia ka taea e mātou te kawe i ngā karakia katoa. Haere mai rā! Haere mai rā! Poreka ake ngā kōrero kia tāpiri atu me tēnei noho māpuna nei ki waenganui i a koutou. Ko taku tirohanga ake ki tā tātou e whai nei, E hoa mā, ko te nuinga o te wā e rongo nei au i tēnei mea te kotahitanga, engari kahore i kite. Haramai ki runga i ahau ki te Hokianga, anei ngā hapu o te Hokianga e noho tahi nei. Haramai ki runga i ahau i te Hokianga, tā tātou nei matua taua rā. Ko ngā iwi, ko ngā hapū maha tuatini. Anei te whakatinana o te kotahitanga. Kahore mātou e wete. E ū tonu nei a Hokianga, haramai rā. Kia rapa atu i ngā kōrero. E Alby ko koe tēnā i tērā wiki. Engari nā tō aroha, nā tō kaha, tau mai koe.